күннен күндістесер бит онна күрәчілер бит. Бу маннык улахан торганнах музыкадагы холынан бу күннерге Красноярскайга. Идети бит национальный оркестрдар чакчы даганы бигер сыябытыгар кайдакта курдук сүнкен улакан искусствана бахалабыт биге национальный оркестрдар бит үлели камсы хиджаларын тоглатлар. Бу бестибель бу күннерге түмүктенне оттон бегаһа бестибельге сетихилекти кыттыбыт. Биге республика бит Кылола Сергей Зверев атынан үнкү национальный театрын народ инструменттеригер оркестрын улахан коллектива этеңге жукускайга үктенне. Онан бүгүн биге бестибель бу ис солтатын кини ис кохонун онна биге бу бебит оркестр бит кайдак курдук үрдүк тамнактык бу улахан түгүлгага хыжыбытын тоонан кепстех бит. Онан бүгүн биге студия бетигер Кылола Сергей Зверев атынан үнкү национальный театрын директору Александр Иванович Алексеев келин алар дараба үтөкүнден онна бу оркестр сагланыгыттан күн бүгүнүгөр дири аймнылактык үлели хыжар Мусукан, уонна музыка, ыртаатчыта, это ктабыллах Валентина Гавриловна Колесова дараба. Махтал, дараба. Я бастатын турын бестивель сетихилякты түмүктен митнен эгардели бит. Махтал. Бу бестивели биге арсыя каналдар бетегер көрдүрөлүргер сакай искусствада кайдакта курдук үрдүк тахамга турарын эме белитетлер. Я терехин үлетин туханан Александр Иванович ухуннук сүйрен көтүн чакчы даганы кеңиз коханнакты үлгага сетихилякты ктындыгыт. Өтөкүндөн күндү көрөчүлөр уанда истечилер чакчыда бу күннөргө сетини сүйрбө үс күнүттөн үлбалты чыйлатыгарды сүрдө улахан бестивалга бу идети бит национальный оркестра кыттыынылан келди мана сүйрбө бескилак болан баран келди бит окуду усралаячы уанда главный дирижер Николай Павлович Петров уанда артистер идже барартты бит оркестр артистры бу кабар коктокты кыттан эддеттен белемнен лимите 4-3-5 ый устаты бихи белемнен эммит выставка бутын белемнен эддей бүппыт эте бэджистэхтэ мастерской биги театры хинен лэлгир олонгор бут мастер олонгор бут инструменттарын бүппыт онын кү театрыттан то костюмнер оркестр кетер костюмнерин бүппыт выставкага дейін онна инструмент Онлук белемнен эммит, чой байты бу күннерге Красноярскэ коракка сүрдэ улахан демандык фестивалга амбастан кытты болар. Бу фестивал ден тарас ернен амбастыкынан болла, бу национальный онна народный инструменттерге ден профессиональный оркестрдер көрү. Онлук же идетий бит национальный оркестрдер. Биги республика битигер же эхил бебит оркестр бут бу эн салаяр үнкү театрын хинен народ инструменттерин оркестр этерили бите отутсула. Валентина Гавриловна кайда курдук бу билигин сүрбө 9 жыл устата аймнылактык үлелен үгүс улахан түгүлгелерге хыжан биги искусствабыты чакчы дааны эхиге аяр коллектив кыт улахандык бихиретте. Бу фестиваль же саңа туу куратылага бити. Мақталы етігітгір, мен тоғылан чөпчіне тектім бағарам бұл Александр Иванович әпітін күдік идеті бит профессиональныйда. Ола ата кенлер репертуардара тоғы идеті бит народный инструменттары өре тағары дейін болар. Қолы бұр бейге бұл бара ғажамы чақчы илі ихетті бит көрді бит. Башқартарстан оркестра төгілөг іті үрдік уравиннақ курайын национальный инструменттын нотынан оңырға тағар біті. Төгілөг іті бұриаттар лимба дейін әме маннық духовой инструменттарын төгілөг үрдік тамыға тағар біттар дейін. Бейге дейіне самай бұл бастақы тәриехен бұл Сибир народтырығарда қолы бұр бейге чақчы көрді бит тыва оркестрын башқарт Татарстан оркестрын, Бурятия оркестрын, Хакасия оркестрын, да, кинер кайтақ тамынағы үлелігі жаларын, онына бейбіт бұл олықтоқ жомытуғар тердеді біт, бейге сақа репертуара, сақа оркестрын кені үрдік тамынға жарын бәлетек бітін. Ой, шүгір. Де, иті туғынан бейі салғы кәпістек біт, оттан күндік үрәчілер біт, оны істәчілер біт, бұ күндерге Красноярскай ғыдылы біт, идеті біт национальный оркестрдар, народ инструменттергер қайдақта курдук бұ народ искығын кутун онна искусства үрдүгү чыпчалыгар ситиэрге кайда курдуга милахты күлейлергер бу фестиваль анамтын биги кылга сюжеттен көрөн ахыгын тыва Бурятия Башкортостан Хакасия онна биги республика бит кыттачыларын баалыста Thank you.
работы в национальном театре Республики Сыр-Якутии. Поэтому играйте, дарите Башкортостан Якутии. Спасибо большое. Сахабын келугар урой айхал. Уехал. Айхал, айхал, айхал. Я ближний к уже сюжету, который нас тут беги оркестр будет идти нам и так далее, что конюртн имя были тенькорюкхеб. А что значит идти? Какая сила халарин к тебе корчен кепсепитинди? Где тухтин сенгердилер? А кинер какая сила был, бата кинер был красноярска. А джехи халара. Кинер нахочу идти биалера сахалитуллар нуну баккай жаллар ванна беги бо сахалитен когда оркестр уже деттен истибиттер. Оны қомынан, оны бәлерін, националия костюмдерін сақалы таңдан кәлбеттері олыстен бігі верді біте бігесе сауян бұд. Баға қалар бағалары бі кім нәқыды, о бі жәйедер біт крайголыру бұд деді. О крайға ден тұғыл, крайға ден Красноярске қорыта аттылар. Бігі бі крайголыру бұд. Пенсията қамбырымы, жәйегіл әлі әбіп біт, онына бігі сақалар оғылыр бұтуын, крағырдақтерден сақалы тұлылар, хүтербәк көрдік барған аралылар, сендер бі демей аралылар дейін. Оны үйер істебіп біт. Оны Хақахиргарай мақтар бұд жомын сергебіт олар олар, онын Сақахирин туғынан әлбағы істебіл олар бұд көребіт тағыны дейділер, сергей біт. Де, үйті көрдік бұ ұлаған бестивелге Красноярск край арас мұнықтарыттан келен біге оркестр бұд үлетін олыс сенәрділер. Бұ туғынан же біге бұ оркестры Красноярск край филармониятын улахан оркестрын салаяр Валерий Шепелев чолан биги национальный оркестр бұттуғынан санатын истенағығын ол кемегер кылгас қартыскалары көрек бүтін сөп. Пожалуйста. Оркестр национальный культ — это единственный оркестр, который мне удалось услышать живьем. И, конечно, меня поразили самобытные инструменты древние. Я очень был удивлен от звука. Ох, это космическое звучание. Чудесные варганисты, хамусисты. Остальные инструменты, которых я название еще не совсем выучил, тоже мне очень понравились. Мы чувствовали особую большую энергетику. А вы что почувствовали в этот момент? Да, совершенно верно. Я тоже почувствовал энергетику огня, воды, воздуха, всего то, что было написано. И вся эта энергетика шла от музыкантов. Это самое главное. Где эти курдук? Бо улахан энергетика музыка на танкеледен. Вантига Рилюна, музыка народу самоголур, и тене кутус рюбегор гетер из Куангар. Эн туга тенетей, бэн бо музыка нартачки выгитнан. Чуалан бо бестивельки сыгарен. Антон, біхі бұл бары народный оркестр дүркөрістік бітті, профессиональный, ота нотанан оңнюр. Біхі бары қығалға бұд бір келімсеғін бір майгынар, қандық та омық қолбыр үйті біхі филармония, әме бәйтін кәке маңдық қығалғаларын істейіп біт, әме сен бір біхітіні күтті тән көрдік, бары бәлерін народный национальный репертуардарға жалылар, бары народный инструменттарын сайынлар яқтарын бағаралылар, оны жоңы кең бігіребілі ұлықтарын бағаралылар. Бо край филармонияның генеральный директоры стадушный итен тұрарды. Музыка бұ тыл бас канады баттен. Олай бетер, кені қайдақта құрдық дейіліқті көңіра бұ дуға ұран ұтақтарын ұғынлара ронна кені қылағыная нұруту сомағылыр күй халуқан ден. Жетін еға, Александр Иванович, бұ нұрутуны инструменттер ұлыған бұ сапкадыргарен ғыджанғын научная практическая конференция ғыджан. Тугу ұлынның қайда халғы үрелек қойбай бетер. Айтын бір күн ғопты ғасырды оңтан кей халты ғадылы научный конференция ғаламынды практическай. Онна мені мен ғырылды бұтым. Онна бұ бұстап қатері әнер күтті бірдесіліқті мастерскай ғабедесіне күтінна Петр Степанович. О, кеңі жамбыт тоқты шуе тоқы түбесті біттен болды. Ихітті біт. Бігі бұстап қабытын көрен баранлар амбастақынан ұнтын бұл сақынар ұтын инструменттері дене көрділер. Эти бігі оңыр бұд мастерскай бұд. Кырым пабытын істен көрділер, оңетан да тұйғатылар. Оны бұ ойын дүңірін оқсан көрділер, тұйғын ұхын жібергәтілер. Оннан тұн бігі жаға денеме оқсыр көпсүйірден бар. Оны мен тұйғатан, оны бұ тоқтаны таба мұғыттан, оны таба тоқтар тоңғылы бұд тоқтары мебілі. Трешеткалар еген бартын тұйғатан еттілер.
Оно та нам бигонтен бебит санабы тенеп пип бу театр онна оркестр үлетин хамнахын туунан кайда улелен келбип битин онна ханна үрэ кверин эллерин туугунан жергардарын барытын онна репертуарга кандык программанан кандык спектакльдер композитордор кыттылелер битин барытын ише диги хиттилер бу анда профессор Дарон Улахан биллиле искусствовед деятельдер Москвадан келен Илян Хагалан иптер онна бу народный инструментнер сейнлери гаден Россия күскө үлекилери турар денеттилер. Джем, беги бу бебитер кыстыр бытыгар народ инструменнергер. Кас итинди гүн инструменнернен оннюгутуй. Бааста Валентин Гаврилевна оннуттун идети бит. Музыканнар булар кып бытынан бары ити көрдүм эмин кенсерке кас таган инструмен улар тажын теңинен оннюгут. Отон биха кылыгак таңсыр онна оксор тебер да ударный инструмент онну элбах шара ко представим деп курдук. Самовой ударный самовой. Да элбах тур ударный оксор тебер да инструмент элбах онна комус партитурага кирен турат да. Ага онна те кылсака ансамбль ага на керкетте. Мен болганы чолан ити репертуары тектим барам. Онна биги манна түгөннөн тоганнан союз композиторов Якутии сакайригер республики сака мактанык бүтүн багарабыт бекиндер произведениялардын оңямут мандык үтүк тамы көтөрдүк бүтчи кимдер бияка анан саканатынан оркестрген анан начука имнялар урубуттар Владимир Ксенофонтов да Аркадий Самойлов Николай Берестов Кирилл Герасимов бу произведениялары тыганнар аймнялары тыганнар жондор берил Оно Сергей Валентин Гривина была арсия, композитор Дрансоюхун, председателя Арашид Камиюлин, Эмия, а им не тын беги метер кастер бутро рантуре, если Игорь Воробьев кенен, он не антуре. И ты барата тоха театр танца и репертуар там, музыка. Тох спектакльерге этна балетка бүтүн ютугер, сыгый кырнастыр бутур да его на баял. О, дьяволлахан, беги ты юбилей дах, кем Зырков Марк Николаевич, Юбилейга нан бу бүлү, халалтата уанна бүлү, бу творческай ылыр, туаяр жаны серкета кытты бұдгар бігігеме үйерен тұрабыд, бігігінің ұран үлкі театрын оркестра, уаны Николай Павлович бар үлетіні тачуы байдық. Дети курдук, биги республикавит искусствотын үтөлер деятеле, бүкіннерге Россия культуратын үтөлер үйеті бол бұд Николай Павлович Петров, қайдақтақ курдук оркестры Улахан Тахамға тағар бұтын бұ бестебел өссі тоғалаты. Білдері кенеттен бігі берелер бітен сарғы көрерге істерген ғырабы. Россия народтарын культурны нелесті бетін сылынан бүкіннерге Кырсанарскайга чақчыдағыны кеңіз қоғыннақ, далағыннақ, идеті біт националны оркестрдар народ инструменнергер оңюр, онны кықтарын, далағыннарын, айымниларын сыналатар бүйретер Улахан бестебәлдері болын асты. Бүйеге бұ күл ола Сергей Зверебатынан националны үнкі театр бітігінен, бүйеге түрі инструменнер бітігір оңюр, бәбіт оркестр бұт, чақчыдағыны Улахан коллектив, аймнилах коллектив, онна доксун ытыстыгынан бигеретер коллектив боларын тоглан келле. Валентина Гавриловна, бу Улахан түгүлгага биги Николай Павлович Петров бут дирижер быгытнан, композитор быгытнан кыган эмне тоглата? Оннук, ага. Беги пастыкы фестиваль күнүгер бары концерт көрөчтүнөлөр бупут, онно тох келбит народный оркестрдер дирижёры бары выступайт аптыра да. Ол Красноярский филармония оркестрин кытта Улахан Сүмкен Сүчке почти келек оркестр кытта каз биди дирижёр таккан бетин айымнетин көрдүрүп бүтө да. Ну, народный айымнетин. Ондон бияка Николай Петров, Николай Павлович Петров сүрүн дирижёр бут, бете суруй бут. Айы аймага серединный мир ден ити үнкү театра трилогия олонхо турур бута бяткара үс частак онтон кени бастыкы чаан начкый музыканы урбута Николай Петров ол онтукатын түмен кени сүйүтө курдук нотатын ичен ол Красноярский оркестрин начкый гоньотолу истечилер бары сөктүлөр манны күчүй музыка сакалын музыка бар денлер онна ынры көр бары лох бис браво ден бу би дирижер бутугар тааматтара. Жем, оны күтті кене бұл пөтірді бір оқып, сақынағын туынан, хай ден, бейготтын бәбет, түрет, ұқылап бұд, ұлық бұд іс қоғаның көрдірер, Афанасий Томскайды музыкағынан жүйтігер, оркестровқағынан жүйтігер, бейгі бұл үтөлеғ, артист бұд Прокопий, неустроев толырудығыр. Наға дағаны чақчы далағынна ғучугай бұл
толору валла. Билигин биге кылгас ити Красноярский дагы фестивальтан оңорбут уже пытын өссе бидде болгоен ити түгеннери ахтан санана хыгын. Улынине мин этихпен бағарабын бу улахан коллектив чахчыдағыны бүгіннерге Атын республикалар, национальный республикалар оркестрдарын кытта салгы бирге үлелерге, бир тамга үлелерге маннык үтө баға сананыры бол бакка өссе кыгы тоғылур үтө түргелере чахчы дағаны бай испоғынақ болла. Көрек қайын. Сводный оркестр национальных народных музыкальных инструментов. Я бокурдук биге кенту тохту стахпет. Бо бестибель тиак кунюгер улуктах эдер композитор Владимир Кошелев анан суруйбут сүйтетин. Бо кадахта курдук бай палитратын биге истен тва боллун ите Какасия, Башкортостан, Бурятия, Сахаре бары бирге толорбуттарын балтыра тыгынча көрөтчүлөк сал 90 ытыстыгынан көрүстү. Бир кемге 200 жордон 6 музыкан ите улахан сүйтени толорда. Арсен Ваш, жеттерен вопростарын кая кото тутаңыт маннык бестибельге хеджер боллак итти. Я амбастан Красноярска это мне так ходи в тарабаин без игр, або нуча оркестрин генеральный директор Рачковская Маргарита Алексеевна ден, где Александр Иванович бегарды гулях пит гран сюди бити российская улахана Красноярская дар, буграна беге раз национальный инструменторга онюр оркестр дары ыгравыттета, онна хеге сахайриттен оркестр бары бит, хеге театр кедихинден бихеге кимнеры ыгравыт, кытталлары гарден. Онан түргі хоғысты қомынаңыт, выставкаға білімнеңіт, оны жоңғытын, этен программы білімне қытын нады, оны научны конференцияға, әме кыттарға, бұ бәғыт, ханағытын, этергі күрдік, тукілдер яқынады ден. Онан болана биги сүрдө шөйдик кепсети үлелер бар буттара. Оно тоголан тепинсеп инкү театрын специалисттары уйдара фанасивна ти билет лагына бар такалите түһер сит битин сүрдө турганник кине опытта улехит болан бартын. Она солбер директор Гуляев Николай Николаевич үтер токпутун бу выставка тогон малын салын тереагенеттин шөйдик күскө качы гөлелесте оны истенер хакпыт. Ханга костюм тиген бо тега хсомот оркестр бүтүн таңынаран Хибевескийни шөбайтык идянкөлдөр югамети истенерсе онна усрагалачы бүт Светлана Прокопьевна Бессонова ча онна барыле хетте зап литературная часть Вера Николаевна программа бүтүн белемнен бар издательствонун оран главный художник Пешапинчикова Екатерина Фимовна онна заведующая постановочной части Сахарскийкетин культура дитюлягуле хетте Аркадий Валиен Артемовна. Бары бүттүн үлелемет бүсүрдө улахан фестивальга кыттарга де театр бүттүн үлелесте. Онтон үбүн качытын туна этер боллаха итини барытын үбүн качытын уюнна бу организатордар терияччилер. Бу андайду музыкатын, Сибир омуктар музыкатын эйгете ден улахан сүнкен фестиваль. Ол ене петнестяк бу фестиваль. Мен ага болбата билеген бу Владимир Владимирович Путин ураанан тахан турар бейлгы хыл туахыла ден. Нематериальный культурный наследие негелестив этин народ таркеннери ден. Он нол оғыран бу фестиваль терелевне. Оғырдык. Олды сүшуге. Аштаймен, чахчы бу бейл эйге үнкү националер театра улахан рус концертинен улахан фестивальдерге концерттерге арттыгы дитиже эге аймылактык үлелли олор оргутун итене бу биге маны духовна скөсө киллерен сыннай объект боларыгар
Бо эбиек улхан уелер, онна сахан ротун сирин тумун искусствотин иджаджаргар, же трулахан улхан улебареннада, сокон таккеннада тинде. Так кабыта окон. Онун үстү бигер кетинде. Алтыннига, оно алтыннига таксыбы закон Путин урагынан таксыбыта. Ол урагы оло уран билигин аны Бие сахарисвиотин прокуратура тенатеттан уже халалтага берилген турар. Туа токсуни басыгынгардлы олоқа киллери документтерин оңорун законнарга киллеринген. Отто биегите театр бутун номно бетин ылан ити курдук объект исконугар аттан соллан кыл отаген. Ураты солталанар объектенге киректак бит. Чакчы да бу хиберебин де аты бере хатар кыл олат. Бетин хилистивте кием кон. Кини ки диктория табыдар кесетерилинага эхилинага тиди. Эдер хаттан. Тэлэ багалага те бибебин инструменттарда мандык идетибет аркестрдар бу поллар ден үнкүлеригер тыхаттарыргар. Жеттон бу улахан националдар кешидер китте бир сынага оңур кайдага бите евалинке көрөн эге албахта тери битиселети гет үгүздүр жордар китте лелети гет же энбен бу музыкальный критикте бугытынан музыканы шаналыр ырдар ке бугытынан туга тене тейдинне кайдак бары бир бу темпага кирен үрелети гет. Беги была те, а тан национальный оркестр даре истемит ми бебитин химбир кей тенгнер была ди нучале така сравнительный ди сравнительный анализ тифт курдукта беги химбир манник эльбахта часта жуапут бу беги администрация театр администрация тамахтна бут беги не манник тариен ичи битигер прознальный оркестр даре коремют киндер репертуар дарин тамнар ми курдубут вонна ите улан де композиторын музыката тыгабтыгар бурятский композитор кене тыгабты ми үчкөй багыты келипте беги чолан этептин багарабыт беги бебит композитордар бут музыкатын тинник жонго тертесил чактак бутчен тогу жетакны ити профессиональный тамсин бир норвот сайдытын көрдүрөр нотанан оньон крупно масштабное произведение партитуры ити барыта үрдүк тамы көрдүрөр же ити эне пиццанагын бу Краснодардагы Улахан филармония күрөтчүлөрү эми ровно табатайын итиндик бага санааларын эттилер. Анан же Улахан бу Расцветага фестивалге биги национальный оркестр бут Улахан Аймнилах үлөтүн күрөтчүлөр кайда кылынылар? Бутунан кинилер санааларын истеген. Билген биги истебит күрөтчүлөр санааларын. У меня такие красные ладони, я так хлопала. У меня все трепетало внутри, буря какая-то, эмоции. Вы знаете, прямо дрожь по телу, такая энергетика. Я просто потрясена. Меня поразили самобытные инструменты, древние. Я очень был удивлен от звука. Ох, очень понравились. Они показали все, каждый свое мастерство, удивили красноярскую публику. Привет всей Якутии, такой земле, которая рождает вот такие самородки. Она богата не только алмазами, но тут алмаз другой. Ой, замечательно. Просто там всем понравился. Хомус. Я сама с Киргизии жила. Там Тимир Кумус называется. Для меня это, ну, как бы близко знакомо. Очень понравилось, замечательно. Баянист ваш великолепный очень, был. Очень ну и вообще весь оркестр был просто замечательный. Огромное удовольствие. Да. Спасибо огромное. Приезжайте к нам еще. Да, еще будем ждать. Пусть больше будет вашей музыки больше. Процветание вашему оркестру, да, чтобы да. У него был большой успех не только в России, но и по всему миру. Больше, чтобы узнали вас. Везде, чтобы узнавали. Спасибо вам огромное. Огромный поклон, огромная благодарность. Еще приедете, еще 100 раз приду. Же, кайдакта курдугу ти ханаларын жеттибет. Истергөлүшүгө. Ити фестиваль үсү Нуротта рекордларынагы международный тамнак болуу жинеттилер Александр Иванович. Аннок. Итени бала ти бурайага ванна идиета ити Рычковская Маргарита Алексеевна булунча инструмент оркестрин генеральный директору болар. Ити филармонияны лелер. Сүрдах элбага киене рагы көрөрүбүк кине элбага бия кепсе кайда булактык. Бу терилибите кастахыл болбу дебит. Аны билен анда дютаны тери якпиттен. Чугас сатар бу эрегиондартан тахынан аны тазда дютлардан Азия нороктарын инструментарин истек. Же онан тахыма оннаптон тергедлы аймнита аймнилах улете үссе халканырден. Оке гүрін эгіні күтті бу эдер музыканнары ме тевистенге улахан келдік чипке кирен. Оньон
улахан бири билелдилер. Эдер музыканнар тустарна. Онтон бу оркестрге дер музыканнар баалары үйөрдер, кенилер бии бу оркестр сал, ну, өскө өттөндө бир болуп печат тутчасыл. Инне кедер музыканнар келен бии народный инструментальный исполнительство тагамын үртеттен үлелилерге бии үйөрөбит. Инна Скрыбыкина, Мария Куротова, Джулустан. Киндер, отон билигин тек кыл ансамбльгар баалдар эдер музыканнар, онна бэлэрэ таңсыр кылхак инструменттерге сонна эми репертуар тахтар. Жети кыл саха биги бу критиктаганы искусство бүтүн инструменттер бүтүн үрттүк таңга тахар бут ухан бөлөк билигин салгы билдириге ниттен студия бүтүгөр эжиттеге. Народ бүгітнан бәйтін культуратын, искусствотын, серін томын идея жетігәр, бігеге Сахабыт Республика бітігәр, чақчыдағаны таланнақ, аймилақ үлелақ жон үгістер. Олыртын бейдестері бұйыл ақсы сылын аймилақтық үлелер күл сақам, Саха түрі дұрғанын айыр білуған. Бұ Саха Республикатын культуратын үтілеғы үлелі Анна Банына Томскай салайыр. Был сахата бүгін бейгі студия бұтығар үйдеттір. Дұраба Анна Ивановна. Бүтікінінен. Онны бүгін бейгі студия бұтығар әме айылғаттан берілі бет бұ таланын иджеғыджан. Кылттан саға түрі түністірменлерін байытан, дуға оран ұтақтарын, сыйылынларан, чақчыдағаны кей санатын сағылыр. Бейгі кен тұтту бұт Руслан Прокопьевич Габышап. Дұраба Руслан Прокопьевич. Дұраба. Руслан Прокопьевич бүгін бейгі қанның инструменін иджекәлін, онына кені мотивыттан бүгін эфирі ағылы етебет, бағалысты. Бұ кыл инструмен, барта қылғы кылыттан ұстыруына. Олақа ұрукаттан иджекәлі инструмен бұ, барта айылқы материалы. Титтен оңғылар дүкені? Де бұ, бәбетер үйінер мас барта барыр. Қатын тит, тит, бәс, ұнақ тірейті, қылғы тірейті. Барата барал. Он на жахама клавнай кене бу кыл боллагади. Кыл, Же кайтыга тенен тукуйдан тахар бүккене. Үгүз бу Красноярскайга хыжыбыт көрөтчүлөр олус сөгөн бу куяр музыката ден сына бул бердилер. Кайтак дурган таккарый. Бу мен толкуйда ватаган инструмент. Онтон хакына руту булыргаттан бар буллай. Ону этикелин ылсамын чакып Александр Ивановичин үйөн бу профессиональный музыканттарын бары кыттыган үйөн убам бары тийинди элбакы үлөдүн түмүгүттө такса. Же кени сананы сагылыр куту сүрөбөгөр көтөр үтөө мотивин бу агыз эфирге багалыста көрөчүлөр битигер анан истеги. Исқоғаннақ сананы ұлсывық күні ағыз сыл аңырат түгер. Чақчыдағаны нұруыту үйелер өстер балысқан сана. Бұл үйлені бейек келетін тұраммыд. Мен олық үйлелем, мен менден ұлсыватық бұтыны маңық бейе аттан ұқпыт солын, ұқпыт ден солтым ол баққа бұл. Руслан Габышев бейе жол бұтыр, сықы жолығар бейе біреме өтер келбеттен веріммет, бұдырған сүтері оқыт бақпыт. Онна бұдырғаның профессиональный музыканыр әрі әдіктеріна тақсыға деммен, ханаттан бейіл сұлыппыт. Онна бұл сақ оркестра, Сергей Зверев Кылғылатының үнкі театры, немелер сақ оркестра, сүйірбі түрді сұлын өлгер біреме өтер келбеттен веріммет, бұдырғ Сюрепка келбетпет. Ол инне бе Слаячев Николай Павлович Нарманнык саха дургоннах Крымпан күрдю хатавыты. Оны бу Руслан Габышевка егеттенде үлелек кайын бары тенге демет. Бе оркестрдан тоғыз кехе. Оны тағынан Олымко театрын музыканлары, музыкайны колш ухуячылары. Үлелемет сала бұд. Оны тым білен Олымко театр әреме белер ансамыллақтыр. Оны тым музыкайны колшка ме бе үлелек жауыт. Оның оттан бе бұ жолла ұқпыд. Түрі дургон жетігер бе үлелесіл жарып тұттыр.
чахчы бу Кырсанаскайга ытылыбыт улахан бестивельге түрі тұрғон қанлық тағыны тылбасқан адай баққа кегі күтігөш түрігер инерер күйгін улаханлық бередилер. Жа, эхегі тіне суыла бұғытынан улахан күрөтчі биребілін ылбыт үті түгенген ақтан санан ағыққа бестивельді. Фестиваль ағылдығыр Валерий Шелепов, дирижер Красноярской филармонической ночи оркестра Салаетынан. Салаер оркестра Николай Павлович, беги дирижер, вот бейте на им нетын толырухтах, ген эпиктерер Николай Павлович, кыс халар меха сольный дылыр, он нехи оркестр гыт толырур, ген бейіні келдерен онна ойнетті. Ота бастықы дұрғаму тұттын, беги генеттін, қанны бағары боларым, күдіксен әрінелі ұлы бұд. Аға бұ қомыс бұд, беги оқса бұд. Да, беги рыбы тоюк под. Ага, он оттон Николай Павлович бы был оркестр, который ляют, то на ней бы не кепки, тререм не сет, я кум бара, он мин бэм, Красноярск оркестр, и кил вели, и дю, тюген нахпен, уренер бремя вер, окор курем митим, он и был биргюрем митолором, календар олс еще деклер, я олс кюста дирижер дахкат, олс еще музыкала, он дирижер дахкатан Карастан, дейнен, он биолог, кен тут там вот он тон верем мина, юрдюрд. Он нега, и ты улакан, Икюс Джордан Алта музыкальный биргон юргар, Афанаски Томскай бо сака түрит сыйлыннаран ойну комуғынан сағалабы деме геніз қоғанна. Айты еме, мен халлытын тонын көпсәдім, онтан савыллытыгар, еме бо Владимир Кошлев, композитор ұрыйбыт улахан, бес частах сүйетатыгар, еме бастығы дұрған, бастан сыйет ардыттан, комыстан сағалаты онтан, икіз дұрғану Руслан Прокопьевич Гавышапыт оқысатынан, космостығынан сағаланыны байымны, устатын тұқары кені бо оқысаты, ұлыр, ұтыр, кестер, ұлыяр, көтер стыгын эхитиннерер кутойду кагытыр да аны киллерен исте аны бу 200 бейн музыкан баралар омут ойнотуут аны иннигер солисттер олоттулар онотон бие кылсакаттан Дмитрий Винокуров кини тойон Крымпага ойнот Жолустан Никифоров кылыак Крымпага кылга ойнот онны мен болон үйөн олордут онна Афанасий Томский комыска онна Бурслан Гавышыппыт кини уксаатынан оркестр бар иннигер олоронотон кини оркестр эгетин байымне эгетин кени толору ситерен бер деген эптактына сыспатым бул. Сөп кетеген аны маны. Урсан Пугубжа кайда кети окыл гынанен ити музыка тетимгер кирен спиккини. Импровизация курдук боллага дебете. Мен тутулуга хох. Бастыка хагала тамды. Мен кени биттен халканым бардылар. Онун мен тутулуга хох бем импровизация деген кирен тағалауды. Бәң матып күнен, бәң кетімгенен болылағы де? Бәң тұқ дұға бар киререні. Оны сағалатым, онтан оркестр қабан ұлылады. Жа, іті барыда самай бұ улақан кене чыпчала фестиваль, іті бары бірге үлелебіт айымнеларға чыпчал. Күн бағаңы ері бұ Владимир Кошлев сұрыйды мәхі болыс үші әйі тұрған ұтынан әйі мен олыс өлттігітін олық ұнтын олыс қаятымден сұйдым білбәкі дүйті әйіппенден оны әйі болық дұрған ұргыт әйі инструмент ұргыт мен айымыне бар олыс үшейдік келбеттер тәмен жолақ пінген ұрыйды. Үбіз көрі өтші бұ Урслан Габышев іті оқ ден наха өйдөбіттер оқ и ах ден білікі жүкі соғыяр инструменті ген ұтчалығыр. Оны кілімміттер онна бұ Оқса, қайдақта құрды кене дұғаны ұядытар, тәтімге келдерер, жіктім атығын. Жә, мары неме әтен ағарбыды де, бейгі шайпелеп бұд әті дирижер, ол құрды ұлған тағымға тағарды ден. Урслан Прокопьевич, жә, іті оқса тұғынан кепсеққа. Күл оқ, қайдақ бұғылақтық жә, ітіне көрен істен, ұңырон, мастер бұғытынан үләғіттен сағалыққа. Мен әте Айза Петровна Решетникова мигин бастан хаябыта. Тоқ бар музыкальный инструменттер түрдүлер эти окса болар де. Онтан мен биде дөбүтүм эхем кобагатар аятыгар ойнабы такай бен. Кырахатча. Онтуем билет яста харырын өйтү беремин олон тагылан тоңур дуруңурун дуруңурун. Кенникинник музыкальный инструмент кобулуйдыр. Дебилгинди картскага биги көрөбүт, эге бу кылсакалар.
он не улыбался на ларгатте, но на маннатон. Ушлам Прокопьевич имя. Сольный номер. Сольный номер. Улус еще и сольный номер Мордона. Буманна кине кихи харка хамарин итинерде. А, ол нахайда жиктете. Улус еще и это. Джон олог бы харга, бе тыс кыхмутер туман бэгеттан. Дорган тақсан кайбетін көрдерді. Улус еще и дек оно. Бай имнитын мен Руслан Прокопьевич сахабой жынгар тахарыға көрдері демен эреневен. Сес дектері. Это бедена албатақ бұты, но атын инструмент. Улахан дүйілген стек бұл бұлайды. Иті Айзе Петровна Шейникова нахадағаны исқоғын оқтық-тоқ күйдәне еғатенет бітті. Түрі тұттан бігі өбігілер біттіттен кел бітті сұғыс маңыты болылағады. Оннық. Жә, қайдың ғор бұтың тұғынан? Иті материалған қантырналағыны, жеті күлдан, қатардан, иті тәтін дұғы, оның әті мотивын тұғатыда олық ұраты жікті. Иті материалатын қария үйетігін барашы, қатыңын оны. Ото бәйім барысын бұру болан, талқиян ұру болан. Ата, наға күйіскі ұппата болу, тәхір әйдіққа. Тұхин 33 метрені тарап етеді. Жүгінден әме ұттағына бағамы барар де 33 метрді. Ұттағына тар бұрла. Ұттағын мен әсет яқтын бағаралын бұл оқса, кылмыз қайналық да бияқа тұйхады. Хахайыр олын атономиктер олыс көрендер, интерьеркейлер, ұмсыралылар, бұл ұсырақын инструмент, бұл, если бұл инструменттерге грифин бар болы ол, оқса, Стой салганганьюр. Вона ти агатын олох инструментата. Олох атынын әлбәкі хебелетті? Атынын мұқтар мандық оқсан ойнюллар, кептір қомас көрдігі ойнюллар тарданларды, то бейі сағаларғы бұ нотаны тахаран ойнетті. Телефон келді жетлер, бағалы сәсте. Қайын үтеу күнінен? Алло, үтеу күнінен. Дараба? Жабу жөйіп бағай предаша бұл отырыр. Жабу мен бұраканын жүгі таңарамын бұл. Жолон кызы аркадан бу олох манна ихитинне бита бу музыкатына ола хэнгэрэн олорон истивитум оннаттан бэтиттэн да и пахалан алпын ите устуруна аты тэхэ зоғабу олары ите сылды кыла дидди онтукута тэхэ зоғабу олары идемін ите хымагаравын онна отты стихилэ авлэнэ багаравын онна эгадды болохтын дэн багаравын Же, ити тухна нараха Реклама тоқты бұл кәнеттен кәпсірбік бұлы, тоға дедақ қабелеген күлгіз білдеріге бігі барық біт. Бұ күрдің бігіге күл сақа біт. Жақшыдағыны нұруат бәйті іс күтігар. Бұлыр-бұлыргаттан иджа-иджа біт мотивын, кене ейер, куайер, онына кәскілі түстір үті ханатын. Бұм оқ күлігар, күрім патығар, итені қомығығар бігі сақа-сақа дәтерден нұруат болар бітін жақшы тоғылады. Нұрот түрі дұрғанын чақчыдағыны Россия национальный республикалергер онына Красноярский край, Красноярский кораталық бақтырғар. Есігеттен еен, койен біліқтен келбет күл сақан бастыңнары бүгін бігі студия бұдығы жеттірі. Бұ істер мотив күтігер қайдықта құрдық ұлыққа таптал Нұрот бұғытынан кен тұтту саната сағылдары. Бұ күл күрім патығары бігі бүгінгі өйеджіп бұд Руслан Прокопьевич Габышев ойнур. Бігі қаджа бұ мотив дұғы қолынан өссі саңа істеячілер бейт, көріәттер бейт күтті қалылар. Руслан Прокопьевич еті бұракан үндіу кәйті еппіті де күлім түхі бұғы болары еден оқ қыл кір. Бұ күл үлді бұл ғанчы қыл болды. Өссі де үлді еқ болы. Бұсты бат. Оны көбітті. Ле алтын сылларға үлі ағыламыдыр, әметі масылдыр қыл струнан алыбыдыр. Оның еже бұл струна тұйға бағыт, қайдыр қоғама күгінан, қағынан қоғамай тұстақтен, нұтчалы, өті нұтчалы академическі темір струна көрін кәсіпеттір. Бұл сақа инструмент айылғыт, оны айылғыт ол ұрайын қалбыды. Кені жүйінен намын, чумпу, чумпу болылаға дейді. Көмілі өкен ерлерін бей қақтан ұқтан ұлаға бұта ғылы бұдда бұ. Руслан әтеріне тұқтен әтеғіне сақа қолға бөпі күрдік болықтақ. Айылға бұтымын егінде. Беге бары струнаутын олы сөбілуетін олатаған ауыты оқ, бұйын струнаға ұстымлығы елбітінен кен тұтты. Казақстанға тенесе форумға епіпті мәхелбек ба, Казақ мұстан олар әрегер. Мен бұ күл струнаға олар тарынна мүндеріне, онына жауян тұрдылар мәхелбек. Ән сақа қайты болым, бұ күлдума дейілдір.
Бігі өбігілі бұт ағыл бұт кіл ұстырмаларын халқы идея бұт. Оларды дағын ауыстық, ән бұл күлдума дейін тоғылан көрсетті. Бұл Красноярске немец Самара барын көлбедім. Оның мен инструмент таран ойнау апырту вина, бұриатыр сүйрен көлбедіріні молодец. Тарихи кіл ұстырмаларын туда жақын. Жәчуге. Білі қыраты қолардандар идея жалдыр. Олы сүшуге. Бігі қайтылар пиреллер, бағасы қол бану қайынгірі. А кыл сахалары оттан улаханны гагырдылы бин бу караттан каритоно. Истебит. Руслан Прокопьевич оттан билер кием нар көрсөн капсатабы. Уна бир манны көйдү бүлгө калды. Бу кеги бетин багатын толорго уктандай неме көлө лектага бит тапты. Кини кинен жарыктанан итүлгөрдө карасыяга билдер. Жолан оңорон бишти. Анык барар кеге, анык директорын нада бетер. Олыс ишуге. Кантандай нилакка. Сөйеп мактанып. Анын кетин Руслан кытар, өтінлік бетіне аттат сақалары. Чечуге. Эссе қолбан обыт, ағыз эфиристер бағылысты. Алло, дарабылару. Дарабы. Бұл ұсалдан дүрсініттен апына шеп Игорь Егорович сәриебе. Сөйеп. Мен бұл бұл сақалары де бұл музыка өттік. Колок чыпчалыга сытча жоннору он олак этиитик истиниге ардалибе. Мактаны бит. Онна воллагана бу музыка ген доз ток барын тон нарвату читим мир дорду оңарар бу музыкага этием этемин. Эти Красноярске габар тетеги сакалары дер этип хитип синнер бу манна мантан бар бочонлар. Эй, неганан боллагана тип дүсүн сакалары тип эвит маннага ке эспектен ген бу бирле ха алар бу ки о кени билин үчлөрү кетти. Серили хан кыркы хан баран о кени элерэрилер. Манна калан наас кирини сойол аспыттары мен тоқ бат жонун ичке баратын ичке тоқ басына арткы тиге күрү. Эй, же историяны итти бит. Эдди бит. Мақтал, өссі барды. Өссі істебет? Өте өкінеден бағалысты айыд. Мен де. Істебет, бағалысты. Отан, вопрос береді. А, бері бағалысты. Істебет, істебет, дұрабы. Студияға кәлден қаңар. Алло. А, мен әдді ғейтабында. А, тұн әрен кәлден де туғар етерді әқін дұл еді. Дұрабыларын. Дұрабы. Мен қыл сақалары ұрқаттан өлелерін қамнастан сәрген, ұрқаттан маңық көрәбін, істәбін, оның сәркейбін, оның маңық баптостақпын. Әдәке туғақ өлелерін, әте музыкаларын кейі қамтан атылығын сәбін. Оның кем баптостақпын. Бахылы. Бастан ван. Ага, беге бастыга ал бутер консерган ал бутер альбом таарыппыт, кыл кырым паянатта, он тугай бут олус түгөнү бидан калбыты. Онтон а 5 сыллах консерт бутер эми альбом таарыппыт, он тугай бут омук сиринен дар сахарер кидбекке анранын ол бидан калбыты түргөн байды. Билген үс альбомдун таарары уже 3 сыл болду. Белемнен тутагычабыт. А он тугай бут боллагына кандык форматтан таарар. Гоны, конечно, үп карчеттүнен кайыбыт. Ага, ол эмпака таксавакатыр таксахта. Чечуге. Же билеген беге, эми Красноярскага гыты булыбыт. Бу идетибит народ инструменттерге оңнур идетибит национальный оркестрдар улахан фестивальдерден өссебирде көрөн серген ахыр. Оркестр национальных народных музыкальных инструментов. Национального театра танца Якутии имени Сергея Зверева Каюула. Художественный руководитель и главный дирижер, заслуженный деятель искусств Республики Саха Якутия Николай Петров. Браво! Уруй! Жетинник уруй айқал доғылынан жақчы дағаны беге Улахан стихилінен келді бет. Аны ванын ән, итінні өремі де біккенде, онна учуталгын, профессоргын күтті көрістін. Келер сыл бігеға педагог наставник қылады. Жетінен хебестен кепсері. Училище он бітерер, әсі училище өрінің жамын мен бұсық оркестр өргелі келбетім.
тогон исллахын, тогон тюталлахы бидерем барамын мен Красноярск коракка үйренен келбетем, институт искусств, онда домраға үйренебінсе, атак оркестр бұтар ете сақалы таңсыргауаны бұд домра күрдік инструменна. Онда келбетем, онда үйренен үстіл үйрен бетем. Икке ғылын очына үйрен бетем, бет сылын очына үйрен бетем. Әсі үйрен бетем, әрі отак ете Красноярск оркестр кете бардина аттақ білеген бейет ебет оркестр бұтар үлелегі дүйтім. Манны бей үйренер бітер, мен қаяндағыны доғыр бұн. Бей олықтан құма юға енерді бар бұд бей коллега бұтын, ені кенте Федотова ғанықпын нады. Кенеме онын үлелегі біте, оны Красноярскайға үйрен біте. Оны бұ тиеммен мен еті дирижер мейттен бір сылаға сылы өрен бет оны көрістім. Еті оркестр көлелер оғылыры көрсіммен өрен көтін. Ондан бір күн біте, бір күн бейеқі білі сынялын күні бер біттіреде. Ол күнде институт бар тиеммен Людмила Петровна Вахрушова ден профессор бұн Россия үтілі ағартығын білдер дамресканы көрістім. Ол сұй өрді. Кені құма йоқ ең консерватор кәлбәта өтөтелген еті біреме ол сұлықын тірәйінер болы тұралылар әбет. Ол ен атан кәлбәккәр әр олар әркен консерві бартын кичауға көрбіт. Қас номері бартын ұрытта, ол сүйдік бартын әтті, онына әйі білегдір мен отызуы бартын ұран ұтығым деді. Дешуге, онын бір әттінен келер кәскілге әмесі тихілі ағайан болы деді. Ұрсан Прокофьевичте, бұ үністірмеңін әлбәк кейі сәңәрді оныттың инникетін кенені үйдже, сақан ұруытын аттатар, республикаған аттатар, үйтінің ұлыған бестебәлілерге үйджар ханалар кейдіқтері болы. Кейдені. Де туық бұлан бары, өсі туық үністірмені чөчуян, ұллатан, иер, койер хана бары. Санатана көйін айылы бар. Бейдім үйдея кейдер болады. Оның тоқ күйдер балылар, бағар табылды, бағар хуақты. Оның әте Красноярск Мега топографическая карта бар. Бата хақылы аттыр. Олақ олары тұйты. Бәйбі дойды ұтыр кейбі. Әне себе тұты түріттер бі деті тәрдейлер бұттыр. Құхаған үрек, баты үрек, енген барса хақылы аттыр. Мен оны бәйім соғы дейді. Геологта құры бі карталар айты. Оны құрылы айтыр. Құрылы айтыр. Мега бар бар ата. Дежікті. Дежікті. Ану туран иди Шушинскайга ме улухан бестебелге мир улухан береметин илан турагатти ана. Мие бастыкы кыйыбыт эте ол. Кылсыга болом марамат ам бастыкы көрөккө бу министерство культуры үйөн. Бигин он ныыппыт он тиет беге премия мира улбыппыт. Поэтна музыки. Вообще бу Красноярскага бе сырыбыт бар кесерге улхан бәлек болот тылбытыгар. Оны каянды мен тектахпын бар кесерге бе солистпыт билген биллер баянист да улуг мировой уровеньнак баянист бен төйлөйдер Владимир Боярский кини тогуз түгүл андай дутагын Россия улхан күрөктөрүн кыйылага ол онтон иккете Красноярскага улбыт. Эй, Надежда ден биллер күрөк икке тынчы төтөллак он икке тынчы алтага дельфийский игры эмекен улбыт он. Оны бу кылсаха ме бе бир бес күрөк кыйылакпыт ол онтон биддестер Красноярск эми крайкалы булды. Аны же ити кинилер Кварстовской дарын, кини атынан ити международный аэропорттара. Онотон офсайнан нурут инструменттери ден учалы сайды бетере баллар. Онук. Бехиге ден ити кайып. Бу диктите бар Урсан Прокопович эн ой жакыттан ити эң бул тур терилгер үрененген. Аны бәң бу айылгаттан кайда кара исискеттен ийен коен оннор. Титмас күңдөйттен бу Дұрған таққарын үйілі өрі меткей болдыған де. Қайта ғары түрік күттен әйті күрдік тирек ғыл бүккін де. Әң үтіннік туғары бәлейді көрерген бұғылаға ғаты дұғы ғырттық. Әң туғды бәлейді көрбәді там тұс жағығыр. Мегін өйді әбәді та, туғын әрейді. Толы оқса құрдығын бүдді үлігін әті, ұла тұраған үйді. Отан бағар ұтығам еқтірі дейірі болу жүр. Ұғыптақ па тоқтырда. Ол әрін бұ, Руслан Мұт бе, әйтігер әбәтігер аласқы етілден кені құлғағын әжаппаққа дұбыт тоққа айылға кейті болан бұ бе, жол бұт өрмандық. Онына сұғатылай ең хуға әті болды. Барса арағына тұғы еңілігі ең. Қанныры күл саңырда оны еңілі хасығын. Кепсе, кепсе. Этіндік әті бігені. Тұғыл курс тұға. Барысын еңілі жанан. Сөп, бігі үйді бар дейтілерді. Сөп, де бігі бұ бірі біт түмігер, бұ фестивалге оныттан айры үліға тігер түрі тұрғуыңа сығыннан иккен чақчы елі ақ санағытын әтергетер көрді өбін бағалыстаны ба нағала.
Онтон бу арас омуктар будын кытта биһи бевит братты омуктар буттан атты будда көрсүү бүтүттөн олус биһи бары кынаттанан үрөн көтөн келлибит онна теңөлөлөргө да бевитин кытты билистибит билим бу суруйсыл робот теңөлөлөргө кенне кесе көрсүргө арас площадкаларга көрсүргө биһи белемит бары аа отон бутаты кылса хаузы биринделене москва барары жыбыт аа онда кенне үлөбит эмет алганы турар онаттан маңнык таксан бевит нургамутун көрдүрөт Бейбдің құтырабдың көрдерін жер бұт олысы шығы. Жә, өйден істіптір болу беге қаже бұ бұт өлбіт керен тағысты. Аппы таяған барды, оныттан беге бұ сақалы. Өтіререгін хелді бұ. Әже? Ите, осы онна ее көен аппы теме, ғылғы бұ теме. Ме бар. Жүхе бөйбіт ауатан. Мәні хатадыққа тоқ базы тақсы. Жә, түмікке ұрсан көл. Бары чугай багарабын, онна же бегене хагабын орота наха өйүр, инеганан бу инструмент сайддар. Сеп, жетиник санандан бүгүн биге эфир битин түмүктүбүт, сака норота сайдытыгар искусствотун үтөгөн адын суулун иже жарга төрүт турганмы, чакчы дагыны биге далаха чопчу улахан тирек болар. Сака болан, килбей яган күндө доготтор искусствобут, норопут аттана турду.